Dwi'n mawr y dydd ar hyn o bryd pwy fydd Pencampwriaeth Cneifio Cymru am eleni Gethin Lewis yn isiodd y ma'r llynedd. Mae'r Pencampwriaeth yn mynd rhagddi ar hyn o bryd gyda un o rowndiau cynderfynol o blaenau ni rwan. Alun Lloyd Jones o Langollen ar 1, Llywelyn Williams ar 2, David Davies ar 3, Iwan George ar 4, Ilan Rhys Jones ar 5, a Dylan Lewis yn y pen drawna ar 6. Ac ar hyn o bryd mae Ilan Rhys Jones yn hedfan trwy'r rwyn yma. Ilan wrth gwrs yn adnabyddus ar hyd a lled Cymru o ran Cneifio. Fo yn cynrychioli Cymru yng ngharfan ddatblygu Cymru dros y blynyddoedd dwytha yma ac wedi magu dilyniant ffyddlon dros ben, ac mae o'n fachgen offus hefyd ac yn wastad ac wen ar ei wyneb ac yn awyddus iawn i wneud y gwaith yma ac yn hyrwyddo glân, yn hyrwyddo Cneifio popeth trwy dangos ei sgiliau yn byd eang. Y bechgyn yma ar ben i crefft ar hyn o bryd. Bob un ohonyn nhw, 5 ydi hwn. Ilan Rhys Jones ar ystodiau hirion ar un y cefn wedi mi neidio ni draw rownd y goes. Mae David Davies yn mynd drwan cyn mynd fyny'r gwddw, ond y sylw i gyd ar Ilan Rhys Jones o ran y camera ar hyn o bryd. Dwi'n cael y cyfle i edrych lawr yr hes achos mae rhaid i ni beidio anghofio natur gystadleuol gweddill y bechgyn yma fel Alun Lloyd Jones o Langollen sydd wedi cynrychioli carfan Gymru cyn hyn yn herio Seland Newydd a Ffrainc. Felly does wybod pwy eitha hi a pwy bynnag sydd yn Pencampwriaeth Cymru am eleni, mi fydd o trwy wneud hynny yn ennill i le yng ngharfan Cymru yn syth. Ond i droi'n sylw at beth sy'n digwydd o'n blaenau ni yn fan hyn rwan. Iwan George i mewn y fanna am oen arall a rownd yr ysgwydd ddwytha yma. Unwaith eto mae Llywelyn Williams yn mynd. Ilan Rhys Jones bodd bynnag unwaith eto rhyw chydig o drawiadau o'i flaen o rwan. O mewn a fo am y 9fed, y Cneifio taclus iawn o fanna. Llywelyn Williams bodd bynnag ydy'r cyntaf i dynnu'r 10fed oen allan o'r gorlan. Lle mae'r bachgen yma wedi dod achos mae hwn yn rhagori o ran cyflymdra ar y bechgyn gorau posib y fan hyn. Alun Lloyd Jones i mewn ag ynta ar gyfer oen nesa. Ond boys, bach, yr annisgwyl ydy'r Llywelyn Williams, a Llywelyn Williams wedi dod o'n nunlla rywsut ac wedi pasio y bechgyn yma o ran cyflymdra. Rownd y pen ôl rwan. Pwy sydd yn fan hyn genon ni Iwan George, a wedyn rownd y glys na mae Llywelyn Williams yn mynd unwaith eto. Ie, ydi o'n mynd i lwyddo i giro Ilan Rhys Jones o ran cyflymdra? Dwi'n meddwl i fod o. Fawr iawn o amser ar ôl rwan i chi. Ilan jyst yn gorffan yr ochr ddwytha yn ystodiau hir lawr y goes na. Ilan Rhys Jones ydi hwn, lawr a fo, efo'r 10fed oen gyda fo. Ilan Rhys Jones yn curo o ran cyflymdra. Ni'n meddwl fo fydda mynd â hi, mae wedi Cneifio yn gyson gywir a chyflym. Mae hwnna'n siŵr fod y ddigon yn mynd â fo trwodd i'r brif Pencampwriaeth.